Урумское возёсын кушманзы 10 гектар вылэ киземын. Сое будэтон борды выльысь басьтӥськизы кылем арын гинэ. Со дырозь уром котырысь бусыосын та культура кемалась ӧй вал ни. Кыкетӥ араз ик кушман удалтэменыз паймытӥз. Соин ик утялтон но ӝутскем мылкыдын мынэ. Урожай ведь шумпоттытэ, урожай шоры учкыса, это, ужам потэ, мылкыд вань. Семён Филиппов вань улонзэ татысь гурт возёсын ужаз, пенсие потыса но отын ик тырше. Ноку но, пе, таӵе удалтэм кушманэз ӧй адӟылы на вал. Таӵе луэмез ӧй вал, та быдӟа на, таиз со, на туэ чебер тани кушманзы. Музъем шӧмой, кыйдамын, удобрение чуремын. Соин удобрение кизё ук. Бусыын сюез зэм но синмаськымон, сьӧд-сьӧд. Таӵе музъемез огъем кидыс бусьтыр емышеныз шумпоттэ. Тани таӵеесь кушманъёс будэмын Уромское возёсын. Та кушманлэн секталаез 10 килограммлэсь ятыргес. Ӧнерчиос верамъя, чапак сомында кулэ одӥг скалэз уй-нуналаз сюдонлы. Но сюйлэн ӟечлыкез вылэ гинэ аналскыса трос ваньбур уд басьты. Кушманлэн удалтэмез — со Уромское возёсысь ӧнерчиослэн ужзэс выламзылэн, тыршемзылэн емышез. Тол вылтӥ учкылыса, чисто технологизэ мар, кызьы мар карыны, уже технологизэ учким, марым, чисто туэ тӥни кизим, кушман потӥз, нормально. Котькуд культураез будэтонлэн аслаз технологиез, табере будэтэм ваньбурлэн мындалаез синъёсты шумпоттэ. Усьям ми сое прямо сыӵе шедьтӥм моментсэ, что со комок но ӧз луы милям. Комок эскелыса со, кидысэз ведь соин векчи, со пырыны уг ни быгаты ни. То вылэ кылёз, то наоборот пушказ. Сэре ещё тӥни собере ми карим, кык полэс ми культивация лэсьтӥм. Со тоже кык пол ми сое карим, со тоже повлияло на. И тоже умой милям, это, сеялкамы вань. Сеялка точной нормы высева. Отчы пуктӥськом ми и удобрениез но. Тани ми удобрение усьтӥм: одӥг центнер аммиачной селитра и одӥг сложной. Уромской гурт предприятиын кушманзылы инты тырмымтэен гараже интыяло. Сое пумен фермае скалъёслы сюдыны нуллозы. Озьы музъем бордын ужасьёслэн вормонзы пудо вордон удысын ваньбур поттон вылын но шӧдӥськыны кутскоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.